sakjane ngengken ngaji kula ngeten iki mungguh kula penghinaan. Kanten kula niku teng omah pun ngaji. Dadi nek ning jaba dikon ngaji maneh niku dianggep kaya ning omah gak tau ngaji. Ngopi, Gus. Makane wong munggahne kula lek bisiki Gus ngopi teng Inggil. Ngejak kula ngopi teng Inggil. Ana ae bahasane. Wong iku nek diundang walimah teko. Walimah itu adalah ta'amun yutakhad li sururin hadisin. Cara bahasane takrib, cara bahasane i'anatit talibin ngoten niku. Walimah itu masakan-masakan yang dibuat karena ada kebahagiaan yang datang. Mestine dalu niki nggih enten mame. Kok ternyata mboten, berarti niki gak patek walimah. Kula mboten ngerti wong kula nggih dereng disuguhi mangan, Pak. Tapi hitungan kula lek ndelok bentuke, ndelok hawane niki enek panganan. Wa ama mboten mugi-mugi mangken warung-warung dereng sami tutup. Kanten kula niku luwe adoh-adoh teko kene kon omong zalim sahibul bait asal ini. Tapi mboten napa-napa. Acarane niki fitanan, acarane niki sunatan. Kula nggih sanjeng sunatan iki nyapa? Sunatan iki wis biasa ngerti ketok waras sehat lanang tenan ter ngono tok lho. Sunatan niku nyapa aku. Iya memang khitan Jawa itu sunatan merupakan sunnah qadimah, merupakan sunnah kuno, sunnah kawa. Piyantun yang pertama kali dibondawi kapure sunatan kalian Allah Subhanahu wa taala menika Mbah Nabi Ibrahim. Kondisine Mbah Nabi Ibrahim niku pun sepuh banget. Makanya wonten setunggaling hadis populer, ihtatana Ibrahimu alaihi salatu wassalam wa huwa ibnu samanina sanatan. Sing paling menarik terakhir bil qadum. Mbah Nabi Ibrahim niku sunatan khitan niku usianya 80 tahun dan sunatnya mboten ngagem pemes, mboten ngagem laser, tapi ngageme pakul, ngageme becok. Iku nek wong Sidoarjo ilang, paham gak ya? Bablas tenan. Bablas dia bablas. Alhamdulillah seiring berjalannya waktu kemudian banyak sekali alat-alat yang canggih, alat-alat yang memudahkan. Kalau tanglet larene pun sehat. Alhamdulillah Gus badhe sunah menika dinten Kemis sak menika sampun pelayon. Sing paling penting dugi kula panjenengan ten mriki niki sing paling baku adalah dipun suwun derek-derek dongaaken. Mugi-mugi niki Al-Makhtun niki Mas Nizam niki putra Mas Hertono niki estu dados lari sing sae, dados lari sing bekti, dados lari sing bakal pikantuk ridane Allah Subhanahu wa taala. Sing paling bagus niku pancen termasuk kewajibane wong tua nang anak, selain songko mulai jenengi sing api dan lain sebagainya sampai teko nyunat niki. Tapi ada yang jauh lebih baku daripada itu semua adalah memberikan pendidikan yang baik, khususnya terkait masalah bagaimana hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala, yakni memberikan pendidikan yang mampu membuat dia menjadi harapan atau sesuai dengan apa yang diarahkan, diperintahkan Allah Subhanahu wa taala lewat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jenengan boten usah kawatos, kula boten bakal matur kathah, kula namung sekedhik mawon. Anak niku pancen sebuah tanggung jawab yang maha dahsyat, maha berat yang dibebankan kepada orang tua.
Kula tasih emut wonten dawuh Imam Ghazali. As-sabi amanatun inda walidayhi. Anak merupakan amanah dari Allah Subhanahu wa taala yang dititipkan kepada kedua orang tuanya. Wa qalbuhu tahir jauharatun nafisatun sadzijatun khaliyatun an kulli naqsi wa surah. Jenenge cah cilik Nizam niku kula wau tasih nembe salaman nembe panggih niki wau kula nggih kalih Mas Nizam niku. Hatinya masih suci. Jauharatun nafisah ay mislu jauharatin nafisatin syadhijatin. Layaknya sebuah bakalan permata yang sangat indah tapi mudah retak, mudah pecah. Masih khaliyah an kulli syaklin an kulli naqsin wa surah. Benar-benar polos, benar-benar polos. Belum ada warna, belum ada pola, belum ada gambar apapun di sana. Dipun terasakan kalian Imam Ghazali, wa huwa qabilun likulli ma nukish wa ma'ilun ila kulli ma yumalu bihi alaihi. Anak niku cah cilik niku Mas Hartono, anak jenengan niku di usia-usianya ini masih sangat mudah untuk kemudian panjenengan arahkan, panjenengan gambar sak pingine panjenengan toto bocah iki arep dadi apa, gedine piye modele, piye amrih dadi bocah apik, dadi bocah sing saleh, bocah sing tertib, bocah sing adab. Adab niku penting. Mergo dawuh Sayyidina Ali, mana halawalidun waladahu, tidak ada pemberian orang tua terhadap anaknya a'dhama min ilmin yufiduhu iyah au jahlin qabihin yamna'uhu minhu wa yakufuhu anhu. Tidak ada pemberian orang tua terhadap anaknya yang jauh lebih berharga melebihi ilmu tata krama adab yang pada akhirnya akan bermanfaat bagi dirinya, atau menghindarkan anaknya, keluarganya dari ketololan, kebodohan, ketidakpunyaan etika yang pada akhirnya pasti akan merugikan anaknya. Makanya adab niku penting, dan itu hanya bisa dibangun ketika masa-masa kecil. Wa huwa qabilun likulli ma nukish wa ma'ilun ila kulli ma yumalu bihi alaihi. Ma'ilun ila kulli ma yumalu bihi alaihi, memiliki kecenderungan untuk tertarik terhadap apa yang ia lihat dan apa yang ia dengar. Makanya nalika awake dhewe siap duwe anak, maka kita sebagai orang tua harus siap menjadi sunnah yang baik untuk anak-anaknya, karena dia sangat terpengaruh oleh perilaku yang ia lihat, kata-kata yang ia dengar, situasi yang membangun dia. Fa in uwida al khaira wa ullimahu, ketika kita dari kecil, ketika anak-anak kita dari kecil kemudian kita biasakan untuk hal-hal yang baik, untuk hal-hal yang positif, hal-hal yang menarik, kita bangun menjadi anak yang memiliki pribadi yang menarik sesuai arahan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia tumbuh wa nasya'a alaihi, dan kemudian dia tumbuh besar sesuai karakter itu, saida fid dunya wal akhirah, dia akan sukses baik di dunia ini sampai nanti di akhirat. Yang paling penting mboten niku Mas, yang paling penting adalah dawuh setelahnya, wa syarakahu
fi thawabi abuhu wa kullu muallimin wa mu'adzibin lahu. Apapun yang Nizam lakukan di masa-masa yang akan datang, kok itu hal-hal yang baik dan positif, ibadah ubudiyah, muasah, mudaroh dan lain sebagainya, pokok perilaku-perilaku yang baik yang dia lakukan, dan semua itu mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Pahalanya pasti juga akan mengalir kepada orang tuanya dan guru-gurunya, siapapun yang pernah mengajari kebaikan padanya. Tapi nek diwali wa in uwida asyara wa uhmila ihmalal bahaim, ketika kita memiliki anak kemudian kita biarkan begitu saja dan kita biasakan atau kita biarkan ketika dia melakukan hal-hal bodoh, tindakan-tindakan tolol, hal-hal yang tidak memiliki karakteristik Islami misalnya begitu, wa uhmila ihmalal bahaim, dan kita biarkan saja salah ya bonus pokoknya urip pokoknya lemu misalnya kaya sapi bahaim itu nggih, sapi wedhus kebun itu terserah lah pokoknya urip lemu sehat waras, ruhaniyahnya sama sekali tidak kita bangun. Syaqiyah wa halak, dia pasti akan menyesal, dia pasti akan kemudian celaka, dia pasti akan jauh dari keberuntungan. Yang paling bahaya, wa ganal wizru alal qayyimi wa ganal wizru alal qayyimi alaihi wal wali lahu, dan dosanya akan ditanggung siapapun yang bertanggung jawab akan anak itu. Dosanya akan ditanggung oleh orang tuanya, guru-guru nih, wong-wong tua seneng sandingi. Makanya Imam Ghazali nalika Allah Subhanahu wa ta'ala ndawuhniku anfusakum wa ahlikum naro, apa terusane, wa quduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghiladun syidad la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Imam Ghazali kemudian memberikan beberapa cara, beberapa trik bagaimana anak ini menjadi anak atau tumbuh menjadi anak yang menarik, tumbuh menjadi anak yang memang benar-benar diinginkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pertama kali adalah bita'dib wa ta'dzib. Bagaimana kita mendidik anak-anak kita, adik-adik kita, mendidik generasi-generasi di bawah kita itu dengan at-ta'dibi wa ta'dzib. Diulangi adab kecil, kemudian artinya diresi, artinya diwarai. Kowe dadi wong sing padang, kowe dadi wong sing jembar, kowe dadi wong sing sabar, kowe dadi wong sing loman, kowe dadi wong sing memiliki kepekaan terhadap yang lain. Kepekaan penting nih, harus kita bangun dari awal. Sampean seapi-api sampean, seapi-api sampean anggene ibadah nang ngarsane Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi sampean tidak memiliki hubungan yang baik dengan sesama, semuanya nonsens, semuanya gagal, Pak. Semuanya gagal. Beberapa kitab kita mengatakan inna jawami'a awamirillahi subhanahu wa ta'ala tarji'u ila khoslataini. Semua perintah Allah Subhanahu wa ta'ala itu rata-rata sepaket. Yang pertama adalah at-ta'zim lillah, artinya paketan, isi paketan ini at-ta'zim lillah wa syafaqah li khalqi. Semua intisari perintah Allah Subhanahu wa ta'ala itu kembali pada dua hal. Yang pertama adalah at-ta'zim lillah, bagaimana kita benar-benar membangun pribadi kita memiliki ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua adalah bagaimana kita membangun pribadi kita menjadi orang yang memiliki belas kasih, kepedulian terhadap sesama. Semuanya selalu seperti itu. Misalnya innallaha ma'al ladzina taqaw walladzina hum muhsinun, ya, walladzina hum muhsinun. Allah Subhanahu wa ta'ala itu akan selalu menjaga, menolong, memberikan banyak fasilitas kepada orang-orang yang memiliki ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan juga orang-orang yang selalu berbuat baik pada orang lain. Banyak ayat-ayat yang lain, misalnya blok anishkurli wali walidik, misalnya anishkurli wali walidik, kamu harus memiliki rasa syukur kepadaku, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi jangan lupa berterima kasih kepada orang tua kamu. Wong tua itu macam-macam, abauka salas, man waladak, bapak kita itu ada tiga, man waladak, orang yang membuat kita ini brojol nang dunia, bapak awake dhewe.
Kemudian man zawajaka bintah, bapak yang dengan sangat terpaksa ngepek awakmu kabeh dadi mantu. Iku ya bapak terpaksa, jelas. Angger wong tuwa duwe anak wedok ngepek wong lanang dipek mantune, iku mesti mir-miren sak pira pacakane, sak pira gayane, sak pira soleh jengrengane. Tenan, Pak. Mesti rada awang-awangan. Iki iso nggadeni anakku kaya aku nggadeni anakku ora. Mesti ana rada rasa piye. Mas yo bentuke iki anake kiai, putune kiai misalnya kaya Mas Haromen ngeten iki. Lah kan sing kiai bapake. Sing kiai kan bae. Tekan putune wayah entek jatahe. Mesti mertuane yo rada mamah. Rada mamah. Man zawajaka bintah, terakhir adalah man 'allamaka ilman walau harfan wahida. Termasuk wong tua sing kudu mok syukuri, kudu mok terima kasih, kudu mok matur suwuni adalah orang yang sempat mengajari kita walaupun hanya satu harf, bahkan diterusne wa huwa afdaluhum anishkurli wali walidik. Ojo pisan-pisan ngomong awakmu iku wis syukur nang ngersane Allah taala, nek awakmu wong iso matur suwun nang wong-wong sing nyebabi awakmu saiki berada di titik ini, siapapun orangnya, siapapun. Makanya Allah Subhanahu wa taala ini tahu dawuh ning setunggaling hadis qudsi, sampeyan delok nang anak nang kitab anak ana dawuh abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ajraitu an ni'mah ala yadayhi. Awakmu gak bakal iso syukur nang aku Allah Subhanahu wa taala sampai awakmu iso matur suwun nang wong-wong sing nyebabi awakmu saiki berada di titik ini. Kamu sekarang berada di posisi ini. Dan ini banyak sekali sing nyebabi awakmu saiki cek urip, saiki cek lemu-lemu, cek sehat. Omong dirungokne wong dan lain sebagainya. Cerita cek enek sing gelem ngrungokne. Awakmu ndayah cek enek sing nyuguhi kopi yuk. Banyak sekali orang yang kemudian membentuk karakter itu. Sing kudu matur suwun. Masih banyak ayat-ayat yang lain. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Fa amma man a'ta. Oh, ini kan kadang-kadang durung duwe hubungan sing apik mek pangeran. Tapi mbek wong liya luar biasa apik. Punya potensi untuk kemudian atau di kelak hari kemudian dia akan menjadi baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wong sampean duwe tangga bedindang ya. Duwe tangga gak jelas, jamaah gak tahu, tahlilan gak tahu melu, misalnya lah ya. Ngopi, angger ngopi tondak tantuk gak mulai misalnya. Tapi lomane gak karuan, gitu. Angger dhek ngopi kanca-kancane do teko siap ke atas kabeh. Misale. Loh, iku kok cantengen ngono tok ae. Gak usah lara sing gawat-gawat, cantengen terus dhek gak ngopi ngono tok. Kuwi sak desa goleki. Beda nek ana wong ahli jamaah misale. Ahli jamaah misale koyo Mas Dedi niku jamaah tok misale. Ahli pol jamaah. Bendina mujahadah. Lek perlu bendina poso bahkan. Tapi bahile turut sikut, gitu. Cetile turut sikut. Misale lho, iki misale tok. Ojo sampe ngono sampean. Ojo sampe sampean. Ahli jamaah tawah tem manakipan ngarep dhewe. Tapi gak tau ngadakno, gitu. Misale gak tau ngadakno, kok ngadakno ngetokno, gak tau ngadakno tadi diundang tanggane mesti teko ngarep dhewe. Muangan teh akeh cik bungkus misalnya ngono ya. Kan ana sing ngono kuwi. Buah iki gak karuan. Wadah. Gua ya. Apa Pak? Tempe penyet cerite. Tempe penyet. Iku jan kawula-kawula sing mereke tempe penyet. Jan tenan. Artinya adalah kawula-kawula pilihan terakhir, paham ya? Nang prasmanan wis daging macam-macam, iwak macam-macam, sate macam-macam, ono tempe penyet pilihan terakhir. Paham ya? Artinya keapianmu dengan ngersane Allah Subhanahu wa taala kemudian tidak kamu imbangi dengan kebaikan kita, kebaikan kula panjenengan iki ngene tangga-tanggane awake dhewe. Muskilat, Pak. Muskilat saestu. Lho saestu. Oh wis to. Tampilane kuyai misalnya. Nang ndi sarawan, nang ndi kopiahan wis mantep. Lek perlu mau mlaku sak mlaku Gus. Soban misalnya. Tasbihan bisa ngomong tasbih misalnya. Anten ngoten niku, Pak. Tasbihan yang dinding, pasar tasbihan, belantian tasbihan, ngapusi wong tasbihan. Tapi ketika kemudian tidak
memiliki hubungan yang baik dengan keluarga, mbek tonggo. Oh muskilat Pak. Nalika jenazah diangkat, mau takoki jenazah niki sae no mboten. Kok dijawab mboten paten atau wah muskilat pun masalah nih. Tapi nuwa kalau kaya apa? Kok kabeh tonggo dulur seneng nalika mati terus jenazah diangkat. Catetane wis welek kabeh iki. Catetane wis masalah kabeh, abang kabeh rapote. Ning ngersane para malaikat al-katibin li a'malina niku wis wabang kabeh, jenazah diangkat. Jenazah niki, jenazah Mas Haromen niki sae napa mboten? Kok misale jenengan tau wegas jawab sae. Mamang. Malaikat arep nyetor ning ngersane Allah taala iki mamang. Mamang. Positif. Malaikat pasti mamang nih. Mamang. Kok api? Karena 70 tahun dosamu dengan Allah Subhanahu wa taala, Dawi Sufyan As-Sauri, jauh lebih ringan daripada 70 detik kesalahanmu dengan sesama. Masalah tenan awake dhewe. Mangane cuk pisan-pisan golek masalah ambek wong liya. Apa meneh tangga. Duh. Mane ojo gak ngawaki mbek testimoniune wong, ojo gak ngawaki. Ojo gak ngawaki tenan. Aku gak wong-wongan, aku pokoknya aku pangeran, aku mbek pangeran, aku pangeran. Soal wong. Apa-apaan yo. Fa amma man a'ta wattaqa. Ketika dia sudah baik dengan orang lain, mencoba membangun kebaikan dengan Allah Subhanahu wa taala dan istiqomah akan itu, fasanu yassiruhu lil usra. Nang donya yo penak, insyaallah tekan akhirat yo